batuk tak kunjung sembuh? Jangan khawatir, ada beberapa alasannya. Infeksi virus atau bakteri yang berbeda bisa menjadi penyebabnya. Asap rokok, aktif maupun pasif, adalah urutan kuat yang membuat batuk menjadi kronis dan sulit disembuhkan. Kondisi kesehatan mendasar seperti asma, penyakit paru obstruktif kronis, atau bahkan asam lambung naik juga bisa menyebabkan batuk persisten. Nah, jadi itulah beberapa alasan kenapa batuk kalian tidak kunjung sembuh.